Хотон иһинээҕи температура сүүрбэттэн тахса кыраадыс, тоҕо диэтэр сылааска сибиинньэ оҕото түргэнник ситэр уонна ыарыыга бэриммэт буолар. Быйыл Хатастааҕы ферма инники сыллардааҕар элбэх төрүөҕү ылан олорор. Онон тыыннаахтыы атыыга 4000 төбө барыаҕа. Бу былырыыҥҥаттан биир тыһыынчанан элбэх. Ол туһугар биһиги күһүн элбэх үлэни ыыппыппыт, сиэмэлээһин, буоһааһын туһугар. Ол ол туһуттан билигин үс ый үс ый түмүгэр 5600 төбө төрөөн турар. Например, былырыыҥҥыны холоотоххуна Күн бүгүн номнуо 1700 атыламмыт, онтон хамаҕатык батарыы өрүс суола аһылыннаҕына былааннанар. Нэһилиэнньэҕэ тарҕатыыга туһуланар боросуонактар орто ыйааһыннара 15 киилэ. Бу сылдьар икки аҥаар ыйдаах сибиинньэлэр аны күһүн сэттэ-аҕыс ыйдарыгар холкутук идэһэ буолаллар. Онон үчүгэй бу салаа түргэнник ситэринэн. Онтон уһааһын өттүн ылан көрдөххүнэ, сибиинньэ сылга иккитэ төрүүр, оҕотун ахсаана ортотунан 12 буолар. Онтон бастакы төрүөхтэр бу сыахха бааллар, балары туһунан тутан эбии аһылыктааһыҥҥа туруораллар. Инникитин оҥорон таһаарыыга барыахтаах буоланнар, аһатыы, доруобуйаларын туруга күүстээх хонтуруолга. Биһи буоллаҕына бу откормочный цехха сылдьабыт. Манна буоллаҕына биһиэхэ түөрт ыйдаахтар кэлэллэр маточниктан. Вот. Биһи манна буоллаҕына аһатабыт до определенного веса. Тоҕуон 100 кило буолла даҕаны биһи на промобой ыытабыт. Ото ыһылга примерно 5000 тонна таххар этинэн төбөтүгэр эмиэ 5-5 аҥаар курдук буолар. Уопсайынан Саха сиригэр күн бүгүн 24 тыһыынча кэриҥэ сибиинньэ баар. Бу 91 сыллааҕы көрдөрүүнү кытары тэҥнээтэххэ, түөрт төгүл аҕыйах. Ол эрэн сайдыыга бытааннык да буоллар хардыылар бааллар. Холобур, Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустара сибиинньэни иитиини сөргүтэр сыалтан тыһыынчаттан тахсалыы төбөнү атыылаһарга дуогабардаахтар. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести.